Jotono no lam so ani channel lo kai tomong no norok ani channel lo subscribe khalaiya kongka subscribe khalai ready ang ketal job advertisement te online information related videos sana ga padi tin kasha ketal notification ale nai umar ja ka staff selection commission ni bukhak te ga norok video no paithak jora te nai tong ni kam ka saimana ni bagai ga padi official notification ale na amaka official notification abo website do rijak ka 6 tarik December 2022 omo angka Government of India Staff Selection Commission ni bukhakte o notification official website na ang description o rirnai norok thangi visit khlai nai de o notice rejak ka bo angka Combined Higher Secondary Class 12 level abo examination ngai 2022 ni o jaga o date of submission norok online application khlai na angkai 6 tarik December ni simi 4 tarik January 2023 jora tongo last date to 4 tarik angka abo tier 1 CBT exam ngai mano February March ni 2023 tai tier 2 angka ulo sajakna hini sajak khaw jakawa pay scale rijak tongoro lower division clerk LDC ni bagai abo angka 19,900 ni simi 63,200 jora rijak khabo per month Tapisa tongo data entry operator abo angkai resaka 29,200 ni simi 92,300 kai. Tapisa data entry operator grade A tongo abo kai 25 ni simi 81 resaka. O jaga total vacancy 4,500 ta ngi mano approx oro sajaka. Angkai age limit angka o jaga JJ 18 ni simi 27 ni bisingo tongi tongnai candidate rok apply khlai manai Haipa no sini ST rok ni bagai ingkai to 5 years relaxation rijaka ingkai tomong no norok interested tongkai norok ni qualification by mili tongkai norok apply khlai na musung kai to norok apply khlai na di o PDF mana ni description o te official website bangri rinai ingkai norok tomong no kereng di official website o thangi bo manai o jaga o essential education qualification ingkai to class 12 pass ingkai oro apply khlai mano je post tongbai mana aboni bagai oro class 12 pass himi senang o jaga o bahai ke apply khlaina angka norok official website thangdi norok sekang tomong no SSC ni bukhakti norok registration khlaijak tongkhangka norok o combined higher secondary level exam oro thangi simi norok apply khlai ready angkai no angana o jaga o application fee angkai sini borok rok angka o jaga o application fee rena nanglak tai kubuni unreserved post rok angka 100 rupees khlai rena nango exam center obo Agartala Tripura o tongo CBT je exam ngai abo Agartala Tripura o tongo exam center angkai tomong no norok apply khlaina musungkha qualification milik apply khlaina di o jaga o scheme of examination kangke kaisa tier 1 ngai aboni yagulo tier 2 ngai kainai ngai tier 1 kaisa tier 2 kaisa ngai abo CBT computer based examination ngai tier 1 o tongo tier 1 o jaga o syllabus rijak tongo subject rijak tongo number of question kaibisuk phainai maximum mark oro CBT 1 o 200 ningnai 60 minutes rijak nai o jaga o angka o jaga o nai di general intelligence English language tongo aptitude tongo te general awareness tongo oro number of question kai to 25 taka phainai angka tier 2 o bo CBT nongnai omo po o jaga o section wise kai subject khagjak tongo oro bo total mark 60 khai o jaga o section 1 ni module 1 tongo module 2 tongo haikano section 2 ni module 1 module 2 rijak tongo section 3 ni module 1 tongo norok kaham khai o PDF download khai nai di syllabus rok tam tong gangka norok nai di tomong norok interested tong khangkai to tapung siun norok preparation rok khlai na di khlai di o jaga o norok ni original documents verification ang puro tam nangnai o jaga o Aadhaar card o jaga o voter ID driving license PAN card passport tongkai passport oro ID rok tam nang oro naina di norok gangkai kwbangma oro terms and condition tei candidates rok ni instruction rijak tongo norok kahamkai pori nai di apply khaina sekang important instruction rok kahamkai pori nai bidi norok apply khlaina sekang angka aboni yagulo norok tomong apply khlaina musungkha ang bai bo kwrwng mano angani WhatsApp group bori rinai description o norok aro 8 di
Eitingkha norok arok inquiries rok tongkha hingke norok sengui mano WhatsApp tei terms and condition rok tongkha hingke porina di sekang norok apply khlaina sekang hingke o PDF o bo norok bahai ke form fill up khlainani norok online o PDF no step by step mano oro jotono rijak tongo borok ni je website o oro one time registration norok tomono registration sekang khlaijak tongkha hingke to apply simi khlai ready norok post thangai CGS CSHL oro thangai norok apply khlai di hingke oro procedure rijak tongo bahai ke apply khlainani bo website o ang link ri ruano description o thangai norok aro thangai bo norok apply khlai mano tei o jaga o screenshot bo rijak tongo borok ni step by step registration bahai ke khlainani tai apply bahai ke khlainani step by step jotono oro rijak tongo hingke norok obo bo nai di norok omo PDF description o manai tei official website o thangai bo norok o PDF no download khlainai mano ang official website bo ri rwnai hingke tomung no norok interested tongkha hingke to norok apply khlaina muchungke apply khlai di abo free no sini borok rok hingke free one apply khlai manai hingke norok tabuk phanani channel no subscribe khlaiyaku hingke subscribe khlai ready ang omo haino ketal job advertisement tei online information related video sanamo hingke tini bagam sunung situng